Bus pen dumper truck ahir ingtangrak kachetong ajok inut bike vek bang apran kedam. Bokolia Police Station keparlo Silveta anampi atovar along pini anerlo apor ihum AS09A 8515 abus pen dumper truck NL07A 9518 kachetong ahut kopai kelangno pen ajok ihum bike angbong kedodunkok ajok bike kevek abangphu adim along amat apran damjui. Apran kedamjui abangphu aphan non amat ke pangthek ponthekthelang. Lapen labangso ahir kangtangrak pen kachetong adim along police atum sitame cheparideng ponpelang. Mate police atum sitame adim along an paledundelang. Lasi kopi koson pen tong lapuson ahuni kepho longlok lone non amat ke klardak abirta avelang. Lapen kithilot abangphu amen lake Lalajit Yadav, Bakalia asor pusi pangthekpon. News Desk Report, TK News. পোৱালিটো একো হোৱা নাই ন? একো হোৱা নাইতো? তাকেতো, একো হোৱা নাইতো। বাছত বহিছিলে আপুনিও? আপুনিতো একো ইনজিউৰ্ড হোৱা নাই? অঁ। Phuloni along 30 bedded model hospital kekim kerangpon asai amo kasai oi. Phuloni constituency keparlo Phuloni along 30 bedded model hospital kekim kerangpon bom apor ahut ita nangkepale ita akithu saide si thekponlong. Lason keso kachelang ahem kekim along sita corruption mate chopanglim asai klempon rong pulote mo arni kevang bangso keso kachelang ahem tangdet pusita lason ita kithu pen kekim kerangpon pulote kosonsi bangso ahem kithirpo, kithirji kalisi kiruji angring si doponkoklo. Lasi KAAC kachari akethe kiding atum aphan sita choningri pen bangso a hospital along prapjin pen contractor asai keklem atum aphan sita ingsai pen arlong sangti ita haihui akeme pavan pen kekim kerang kepamesenji aphansi rat atum pen choningripon. Phuloni pen Siva Bey, TK News. Nilip so-arlo chingthur asong atum pen lo kacharli ahem kahumri asai kedengpon. Nilip constituency angkang Nilip so-arlo chingthur asong atum pen lo kacharli ahem mate school kahumri dam, kahumri poncheng lake Dokhora English High School. Sonsi Nilip angkang ongdung lo kacharli ahem kahumri damji aphansi kachesik pedopon. Nilip so-arlo chingthur asong akongchunbang Priya Hansepi pen kethanpon, bangso asai kedengpon nangkok athe lake penang an lo kacharli osomar atum kechothap kejunthap dokok titi. Lasi lahai kechothap kejunthap thedetji, kemesen kacharli pon thekji, kepaprangdun thek nangji pu kamatha pon pensi kahumri asai dengponlo pusi pachini. Anparta bangso kahumri dam ahut thanbang lapen lo kacharli osomar atum pen kadokave lam chingki chethan pon pusi lamthe pachini. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Nelitum kahumri nangkok alam ke lam, aphrangsi media aphan apor ateng pen kevang pen apor atiru pi parpiklo. Lapen pini nelitum dak nangkahumri nangkok alamthe ke lalo. Athe nelitum Nilip angkang along tin school sitame non penang an student atum methang a teacher aphan aman kechipipe, lapen ke kecharli pameme, lapen ke school kevang pupo apor pen hem kelele, lapen ke hatovar abeng sangkok, lapen ke jothom nithom ta hem lele, jo lapuson sitame do. Lasi non abang ke alotin a student api apo atum aphan sitame choningrilo, nelitum Nilip so-arlo chingthur asong ahin pen abangphutin apai atum aphan tame request lo, je methang methang osomar aphan mesen pen hem pen nangketoi pameji aphan, lapen ko-an aporsi school kasuti ma, lapen ko-an aporsi hem nangkele nangji ma, laso respond abang kache-enji aphansi api apo atum aphan choningrilo. Jongsi mo along kaprek jongsi student atum aphan konane imek lang chekeng kere pen nepdun chek pulo tangte api apo atum aphansi labangso oso atum aphan jonaipo. Lasi abangphutin a student api apo atum aphan sitame choningrilo. Nangsomar jongsi school dunbomlang pulo tangte methang asomar kopisi keklembomlo ma, koso atovarsi dambom ma, lake chetarlipdunji aphansi choningrilo.